Despues di ocho aña ta surpasá e jackpot di 3.7 mion kaminda a konosé dos felis ganadó. Un ganadó a gana solamente e Mini Mega i e di dos ganadó a gana e otro mitar Mini Mega i Mega Plus. Awor ku e suma a yega 3.750.000 florin, e ta pasa pa bira un jackpot históriko. Ademas, esun ku gana e loto mionario aki djamars awo lo pasa tambe pa historia komo e ganadó di e suma di mas grandi den tur e añanan di jackpot ku loto a yega di tin. E premio aki definitivamente lo kambia bo bida i e 3.750.000 pa djamars awo por ta di bo, pero bo liña mester ta na awa. Pasa na bo rebendedor preferí i kumpra e ticket ganadó di e premio mionario. Gana ku Loto, e loteria di Aruba.